Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alaz zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi kama la nihayata li kamalika wa addi kamalik. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama puji beserta syukur wah jari kewajiban leq tiang pelungguh sami. Ngucapang puji syukur nike kule jok Deside Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua, alhamdulillah, tiang pelungguh sami leq kelemaq niki pulih hadir guna kita sama-sama pete boyaq ridon Allah Subhanahu wa taala, ya jari pelomboq amal ibadah, ya tejauq eraq lamun tah ninggal dunia. Mudah-mudahan leq pengiringan tiang pelungguh sami leq kelemaq niki dan seterusnya tercatat jari hamba-hamba yang tekun istiqomah gawe segala macam perintah Allah, jauhi larangan-larangan Allah dengan penuh kesabaran. Mudah-mudahan endah tiang pelungguh sami tentu leq akhir hayat niki dipanggil menghadap Deside Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq berselawat, adeq mauq bae syafaat beliau eraq dengan syafaatul uzma, syafaatul kubra, predikat masuk surga bi ghairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jari mangkin jamaah haji kita kloter terakhir leq Lombok. Mungkin sore ni ya berangkat ya. Kemudian bayangkan mareq semalam niki leq Mapak biase ndeq tiniq tirem, tah. Julu mati tuah dateng Mekah. Kembe, karena lueq kekhawatiran, tah. Syarat haji, jamaah haji niki masih teleq bale, batur berangkat, merase tejulu mati ni te berangkat. Karena saq mauq tekhawatirang ndaq-ndaq tebait umur te ndeq teman dateng Mekah. Mesti ya, masih teleq Mapak niki pengecekan terakhir. Mangkin tun saq tecek niki kesehatan terutama. Kesehatan, jari tun ndeq tebeng tegang. Artin ketikan bare tecek jantung biasen padahal no ndeq naraq sakit laguq karena khawatir atau ndeq tenang niki penyebab ditunda waktu. Nah, lueq saq maraq nike, terutama leq jamaah-jamaah yang risiko tinggi unin teparan karena membawa penyakit bawaan. Tapi mudah-mudahan barokah doen keluarge saq araq leq bale luar biase. Memang sesuai dengan hadis Rasul, Salaq sopoq doa saq ndeq naraq penghalang, yakni ketiken doen keluarge saq jaoq. Doen keluarge teleq bale, doeang keluarge saq araq leq jaoq. Nah, niki ndeq terhalang. Itulah makbulnya doa. Saq aran telalo menjadi tamu Allah. Temuan Allah niki tentu saq aran tamu, maraq isiq dengan tamu adalah raja. Tamu itu harus dihormati. Tentu Allah sangat menghormati tamunya. Jari enggaq enten te, tinggal ite saq jari temue, adeq tao-tao betemue. Nah, dendeq ite jari temue, laguq ndeq tao jari temue. Mbe kenan tesuruq tao-tao jari temue, lebih-lebih jari temuen Allah. Pertama, jaga uni, jaga sikap. Nah niki, silaq bae. Lamun te jari temue, te betemuen jok dengan, jok sopoq bale. Laguq suare ente ndeq kuran muni atau tesepet, berembe juluq beng bale. Tentu ini tusir. Nah, semenuan juaq ite selaku jamaah haji, ya pun tesuruq harus tejaga uni, harus tejaga enten atau cara. Itulah tamu yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tamu yang akan diterima, tamu yang akan diterima hajinya menjadi haji yang mabrur. Nah, niki. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita teringat, insya Allah lemaq piran tebahas tentang kitab Khasaisul Ummatil Muhammadiyah. Keistimewaan-keistimewaan khusus untuk umat Nabi Muhammad yang pelungguh sami. Karangan Maulana Syekh Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Profesor Doktor Maulana Syekh Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Nah, beliau niki adalah anak daripada gurun si Maulana Syekh Maliki niki. Laeq masih tang kudi-kudi mentang dahir tahun pira. Ya saq te iraq telalo sambut. Nah, mungkin pelungguh sami salin silin sinjak masih ingat. Lalo sambut ulama Mekah ni cara lain. Yang masih tang rindin-rindin. Lalo sambut ulama niki, termasuk Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki Al-Hasani niki. Tu leq Rembige laeq. Ya tu lalo sambut ulama Mekah. Beliau sempat berziarah ke Maulana Syekh leq Pancor laeq. Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki niki adalah anak dari Syekh Maliki, gurun si Almakullah Maulana Syekh. Jadi beliau luar biasa siq ke tawaduk, siq luar biasa kagum leq Maulana Syekh. Sampai-sampai nunas jok Maulana Syekh, berebeng kepeng pokok saq mau tebecang petiha, damel leq dalem petiha niki. Umbau ja Syekh Zainuddin tetama kebiaran kedik sama tebecang petiha. Ha, iya basa. Laguq leq Fatihah hizib saq telu nu jauh memang ndeq naraq, ya pun lain tentu puluq ah, termasuk leq dalem kitab Al-Barzanji niki. Ya sejarah naraq naman kena Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Al-Fatihah. Nah, ya terutama niki. Ha, napi saq kemeleq Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki niki. Ha, beliau luar biasa. Ha, saq ndeq menang isiq pemerintah Arab Saudi. Beliau niki adalah keturunan Rasulullah. Beliau saq paling tetakut ni siq Raja Saudi. Lamun yang iya basen, beliau ndeq naraq dengan Mekah selapuq iya bani bantah. Laguq ndeq temenang isiq paham Wahabi niki. Beliau luar biasa, ahli sunnah wal jamaah. Nah, niki iya karang kitab saq bicarang tentang keistimewaan-keistimewaan khusus untuk Nabi, untuk umat Nabi Muhammad. Insya Allah, lemaq bahas secara sedikit demi sedikit. Antara lain, ya unin leq dalem kitab niki, kebetulan julu malam tang bedait leq eraq. Ternyata araq kitab khusus beliau yang membicarakan keistimewaan-keistimewaan. Nah, sebagai mukadimah julu, araq dua bicara pertama leq kitab niki. Pertama, umat tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad niki, ia tangkat segala kesulitan-kesulitan. Saya tegawe pokok ndeq tebing susah silaq. Ketimbang umat-umat saq lain, umat Bani Israel, umat-umat saq lain-lain niki, kaum Bani Israel, agama Yahudi, agama Nasrani niki. Jari, mbe buktin dan umat Nabi Muhammad niki lamun gawe perbuatan, amalan-amalan dimudahkan, dikhususkan, diistimewakan. Pertama, kita selaku umat Nabi Muhammad, jamaah. Lamun umat laeq leq zaman Bani Israel, umat Nabi Musa, anding kena isiq najis unin. Harus mbe ton saq kena isiq najis niki harus tepeleng. Dan isiq keberat lamun hukum laeq. Hukum Bani Israel, lamun kena siq tain manuk, tain belincak, Lebih-lebih ne tain manusia misal, atau lebih-lebih ne tain napi aran beberes misal. Mung kena anding kena kelambin, ndeq cukup isiq tepesiq doang. Laeq. Ndeq cukup harus tepeleng. No. Andin kena kelambin, tembe taoqn saq kena siq najis senun. Umat laeq no harus tegunting, teteteh. Dan niki rong keberat. Keberat hukum syariat yang diturunkan kepada umat-umat dahulu. Alhamdulillah, lamun tiang pelungguh sami umat Nabi Muhammad ndeq sampai menu. Dan ya pun terjelasang leq dalam Al-Quran. Dan umat Nabi Muhammad itu diberikan keringanan. Andin tekena najis leq pakaian, cukup tebisoq isiq aiq sampai bersih. Lamun laeq, kena isiq tai, langsung tegunting. Teteteh. Toq bahaya jamaah ketikan berembe mung kena leq tijuk. Tijuk kena tepeleng. Ndeq cukup tepersi. Laguq leq dalam kitab niki dijelaskan bahwa jildun niki sebenar adalah pakaian yang digunakan dari kulit, dari kulit sapi, kulit kambing, kulit himar. Niki siq ie jari pakaian dengan laeq. Laguq solah senonton tadok. Nah, ie misal kena leq siq najis tepeleng, kelambi andin tepiaq uleq kulit tepeleng. Dan orang keberat hukum umat-umat laeq. Laguq pas demen dateng ajaran Nabi Muhammad, hukum yang berat itu tecabut siq Deside Allah Subhanahu wa Taala, tegenti isiq saq ringan. Kena siq najis, cukup kau tuangkan air. Cukup persi siq aiq, dendeq sampai peleng. Nah, niki. Terus saq kedue, keringanan umat Nabi Muhammad saq kedue, yakni ketika araq dengan nine tedait isiq haid. Lamun umat laeq, andin araq dengan nine tedait kenyike lon haid, ndeq tegemesang. Nah, siq kehinan dengan nine laeq. Mun dike dateng haid dengan nine laeq, terus tepoloq leq sopoq kamar khusus. Ndeq kanggo milu mangan, ndeq kanggo milu nginem, ndeq kanggo milu bergaul. Tokon-tokon maraq ite meni ndeq kanggo. Umat laeq dengan nine mun dait siq haid. Pokok teisolasi wah, poloq leq kamar. Selama nyike haid nun terus, ndeq kanggo bedait kance dengan, ndeq tegemesang. Ndeq tiraq mangan, ndeq tiraq nginem, ndeq tiraq ngeraos, ndeq tiraq napi aran bergaul maraq tiang pelungguh sami. Nenur sing keberat hukum laeq. Hah? Talu orang tebeng siq mangan, laguq ndeq bareng. Tebeng mangan, laguq ndeq bareng laeq. Lamun umat laeq, ya uni leq dalam kitab niki. Pokok andin mangan, mangan noh mesaq tu dalam kamar. Terus telentingan. Demen ya, pokok ndeq kanggo bareng mangan kance dengan mame. Apalagi dia bareng tindoq atau bareng ngeraos menu ndeq laeq. Nu siq keberat hukum. Nah, lamun tiang pelungguh sami ndeq. Lamun ite mangkin umat Nabi Muhammad, asal dendeq bercampur doang. Hubungan suami istri doang, ya saq ndeq kanggo. Lamun tebareng mangan, bareng tindoq, bareng ngeraos, jaq kanggon kan? Nah, niki ruen kelebihan tiang pelungguh sami umat Nabi Muhammad. Ite umat Nabi, ya pun perlu bersyukur. Wajib bersyukur. Berembe cara bersyukur, minimal hendaknya kita kuat-kuat baca selawat jok baginda Rasul, siq tengucapang terima kasih. Saq ite nu mauq jari umat Nabi Muhammad. Andin te jari umat laeq, dong berembe keberat. Kena siq najis harus tepeleng kelambi kereng. Dengan nine mun dait siq haid, ndeq kanggo bedait kance dengan mame, ndeq kanggo bareng ngeraos, ndeq kanggo bareng mangan. Tapi alhamdulillah, tiang pelungguh sami luar biasa nurun kesulitan-kesulitan saq araq laeq leq zaman umat nabi-nabi sebelum umat Nabi Muhammad, hukum berat. Berat hukum. Laguq mun pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad diperingan, ie saq tangkat. Dendeq menu laloq siq keberat. Ubah syariat untuk umat Nabi Muhammad ringan-ringan asal tao gawe. Dan nilai pahalanya luar biasa. Nah niki, lemaq lanjutan tentang due juluq baruq keistimewaan. Beda kance umat laeq, kance umat ite selaku umat Nabi Muhammad. Pertama, lamun kena najis umat laeq tepeleng, lamun tiang pelungguh sami cukup tepersi isiq aiq. Kedue, lamun jamaah bini khusus. Laguq lamun tiang pelungguh sami jamaah bini luar biasa. Jadi asal tidak bergaul, berhubungan intim dengan suami istri ketika haid doang. Lamun mangan nginem bergaul tindoq tirem jaq kanggo. Nah niki keistimewaan. فيها حب، فيها وجد، واشتياق لا يحد. فيا حب، فيا وجد واشتياق لا يحد. يا رسول الله، قلبي لم يزل باسمك يشدو.